Kristu dùng taq kèní vpǿ we pèmè nv̀mchv̀ngrì shvngbe svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m gvray mòngkà nø Luka lèga 18 to 9 ciq kèní 14 hø Farisi pè nvng kuragúng pè kà shvbung. Vdè nø døngmv̄ne wa dvdvmshì nø dvgá vsvng kaq yv́ng mvtv̀mv̄m rì svng gø Yesuí kà shvbung yadø shø̀nòe. Vsvng vní gǿ nø júrøtshìlv́m rvt noqngø̀m tùngnu svng ngvngá mì. Tiq pè nø Farisi, tiq pè nø kuyagúng vsvng íe. Farisi pè nø rip sórí yadø vjú røtshìe. Gvrayé, ngà nø dvgá vsvng rì dø tø̄lv́m vsvng, mvdø̀ngman vsvng nvng dvchv́ng vsvng mvǿnge. Kuyagúng pè yapè dø gø mvǿng rvtnø nà svng oqà. Ngà nø tiqnv́l taq vní kvt v́mpà màvm vnvtshø̀nge. Ngàí lúnò we shvngbe kèní gø tiqcáywv́ng tiqwv́ng vtv̀ngòe wae. Iwe kuyagúng pè nø vrúm yv́ng gø rip nø angne gø muqlàng kaq màdvjaqshaq gv̀mlē vnvtshì taq sórí Gvrayé, mvrà vl pè ngà svng dvshá èzā dakngà wae. Ngàí namaq svng v̄la nìni ang chø̀m svng loá mì kvt kuyagúng pè svng nø Farisi pè mvdv̀mø døngman we vtú bǿà. Kadø íe wani vdè svng shvringshì vsvng gǿ vrv̀m í nø shvrúm we vhǿm lún ngòe. Vdè cipshì gǿ svng mv̀ng nø shvring lún nòe a lòe. Dvni gvray mòngkà ètá lúnnøng we vpǿ we pèmè nv̀mchv̀ngrì shvngbe svng oqà.